Ob Tableauen, Skulpturen oder Fotografien, am Kulturzenter Paul Barblé gëtt et déi Lëtzebuerger Konscht an all hire Facetten a mat all hire Stréimungen ze bewonneren. Ganzer 72 Kënschtler, déi déi national Konschtzeen an deene leschte 50 Joer geprägt hunn, sinn an dëser Expo vertrueden. Dorënner zum Beispill och de Michel Majerus, de Bert Theis an d'Tina Gillen. Dat ass e grousst Rad, wat mer hei dréien fir d'Lëtzebuerger Konscht. An ech denken, dass de Lac domadder beweist, dass en 72 Kënschtler weist, déi vun eiser Zäit sinn. déi an den grousse wichtegen Ausstellungen hei zu Lëtzebuerg presentéiert ginn an och an de Kollektioune sinn. An déi Ausstellung, déi mer elo maachen, déi kënnt erëm eng Kéier aus privaten an öffentleche Sammlungen. An wann alle, wann ee weess, dass iwwer 40 Prêteuren derbäi sinn, déi eis Saache ginn hunn, da mierkt een, dass dat eng grouss Resonanz fonnt huet iwwert déi lescht Ausstellung vun den 100 Joer. Mat 50 Joer Lëtzebuerger Konscht huet een de Centre Culturel also an eng Konschtgalerie verwandelt, an där Konschtwierker vun haut am Dialog stinn mat deene vu gëschter. Wann ee wëllt eppes erëmgi vun der Konscht, da muss een och déi Konfrontatioun maachen an déi Jonk musse sech och an dat Spill eraklammen, fir ze wëssen, datt déi eeler Generatioun och hir Aart a Weis hat fir ze schaffen a wou eenzel Leit gesot hunn, dat ass guer näischt an haut stelle mer se aus als wichteg grouss Kënschtler zu Lëtzebuerg. Iwwerdeems gëtt dës Ausstellung dem Public och d'Geleeënheet fir eng ganz Rëtsch Konschtwierker ze entdecken, déi bis elo nach ni oder ganz seelen ausgestallt goufen. Den Haaptchallenge war fir Saachen ze weisen, déi am Prinzip déi een net kennt, well eppes wat de Musée eis eragëtt, dat ass jo eppes wou wat ech censéiert sinn ze kennen, well ech och an de Musée ginn, well ech do kann kann dat kucken, mee där Saachen hu mer net vill. Also esouguer fir Leit déi Konscht gutt kennen, déi fannen nach hei Saachen déi se eventuell net kennen. Nach bis den zéngten Abrëll kann een dësen Hommage un déi Lëtzebuerger Konscht zu Stroossen entdecken.